tama o le Samoa iai Masio tina o le papalangi E ai tara I le whalawa whapata O te ai foi I le whali fuwhai Awa e lua o whasino manga I le lalolangi Pele o lo whachuchua ana I au matua Ele mawhai o na ngalo ia te au la o tau tau singa Le aua mawai lau taleni Ua whai nei mawhamana tui a te au O te whangota pe ai le sao Ma se I whai so utai au Pe au te ono mea I say oh fai vai le liuloa Pele o lo whachuchua ana I au matua Ele mawhai o na ngalo ia te au la o tau tau singa Le aua mawai lau taleni Ua whai nei mawhamana tui a te au Pele o lo whachuchua ana I au matua Ele mawhai o na ngalo ia te au la o tau tau singa Le aua mawai lau taleni Ua whai nei mawhamana tui a te au Pele ala ufatu I don't know what to do without my family. Without them, I'm nothing. I'm so blessed to have them in my life. I can't imagine being apart from them, as they're my strength and motivation. They are the reason why I work hard and what I do, so I can make them proud and never be afraid to be myself, but always remember to say thank you, God, for all your blessings.
face, you will always be amazed with the love shown by them. Your life will be complete. Thank you, God, for all your blessings to me and my beautiful family. Thank you, God, for all your blessings to me and my beautiful family. Family is where you can find love. Family is where you can find peace. Family is where you can find yourself, and that's all you'll ever need. Thank you, God, for all your blessings to me and my beautiful family. Thank you, God, for all your blessings to me and my beautiful family. Yeah, this real song goes to my family for your hard work and geniality, for the love and support you have given me. Now my heart is Johnny and telling me, yeah, family is everything, yeah, family is everything, yeah, family is everything, yeah. Family is everything, yeah, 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 family is ile neyola emanitio utino ile langona mafua isea ole neife manatu oleoti olewo pele ai ona ole tuina na omata fa amali
toi tangata tuai Aia fu Ete sanga saulo ea olea Aia Paulo fo ilea tua Amu ia se tangata fa apena O mata fa amalie o ufa alongo anga ua e maona ianga sala Yeah.
I see it.
ia i tai tolu manatu ai se tau tātou amata ia i nei vai mo le aso ona o le fui wa fai fui man va ai le tātou tei ia e mai se ia o fale nei le tātou fale balan ia ia pe a fio mai ia ia lui o le fionga ia tino vala ina ta mama ta tu la se suman mai tai asana ia mama mai ia nei mal falo lama ia ala i lo wama na i niui oe o le fotino ma lo lava ma pumai ai fale nei ia i nei vai mo le aso te re toe tolo muloa pe o te toe tā le ka fai toa yo wa ia wa popo Samoa mau pa wa le solo fai mai o poe fai le fanga lei i le to ali a o sauni le tama e tau le tau o tu ia ana na mapu atu i le fanga na faa ingoa nei o le to ali na to ai le tui faasina a o alo atu e tau le tau foi mai le tau a mai savai wa malo le tama ma ua ia sau ma le la au o lana la au tau na ia tu ilona ele ma ia fai mai o le ele nei mo fai ngoina o le tau ai sava na ia fufui lana la au ma manongi ai le mulivai ma wai le upu o le mbuli vai sauna o le tuia ana. Nei e fasili le nei e fifi. Po le nei vaenga o le aso. I pa ia o Samoa. O le au leto e o iai. Pa ia o ainga. O le au le o fo iai. Wa o oe o le fue la velave. E au ngata ne ia vea masala malape o le au auna ai au na ufa pe atu pe ai se ana mapu ai le tama i fangalei mai a fe ana i to ali wa o le fanga na noto ai manofo ai le ali amu ia la o pe a faio e saule le oli le ala fo ile na malo ai le tama na mua i le ali ne e matela pesa iai se tupua e iai le tupua sanga ngā o le tupua le atua e iai le ali e ou
aso whapene. E ao na tātou mua i le li. Hawhi i le whanga. O loo i ai le li i. Sili esa. Wala awina le paia. Male mamalu. Wa whanga nei. Lau susunga i le whawhiangainga. O le ngafa male nei aso. O le o loo tausia. Le nganga o whaafitai. No o saunia le ulo le lau nei. Susu mai. A fio mai. Tala mai o au. Tusa o lo whaiwa i nei aso. Wala awatu. Le whaafiangainga. Le to ina afa. Su mai. Le ulo le lau lau. Ua saunia. Mo lau sunga i nei aso. Mo whawhiangainga tu lau. Lo i ai lau nei wa ta ua le reserve table. Ona ua le ofi lunga nei. Susu ane lo i le teimili nei. I lo wama ma lo whaalo alo. So se au na lava le atua. Susu ane lo i le nei au uli. Ai le i. Halo le au whai ngā luenga. Ia i le lato ngā luenga. Lo whaalo lava. Ia o le amano whaapitoa nei. E tui nātu i lau sunga le whengainga. Ia. Mai e whaiwhi au singa o pikola. Ia mo i lātou whaiwhi au sinia. Ma whaiwhi au langolango le tātou kālesia. O lo o iai le numero ono ma le numero tolu. Ma na ia lo numero ralu. Fitu. Ono. Susu atu loa. Ma lo whaalo lava. Ili leia lo o ia ona lafo lo leo le tātou ngā ruenga ia i tātou u whengai ma nei asu. Ia naua e whaafonga e te taua ona toa i le whanga o li. Toa loa i le li i le nei asu. I te manu malo ai. Pala au atu ia Faith Mahou. O wo mamai e tai. Ia o lo maua le lua manoa i lunga nei. Ia a whiwhio mai loa. Ia le nei i tula. Ia talitonu o lea o le a lafo atu le ngā luenga. Tusa o lau sunga le whengainga. Lea o lo ngafa ma le tātou tāpua inga. Ia le awanoa whaapitoa nei mo lau sunga. Ia e te saunia le tātou whainga lotu. Ia mo nei whaamoe moe whaapitoa whaafitai. Mole atila ngā whaatai le ule le tasamanga. Mole aloa whaiaki tui mai. Ia o loo moa o malaki. Ia o Isaako. Ia o te sau mai papura. Ia o ina o loo matu ngā lue ai. Ia o loo whapenao na matu ngā lue ai mani. Tamaitai whai as whanau. Ia nei tuasu whatalo whatu i le swafo o tātou li o Jesu Kiriso. Mau fwole awa noa tātou te mafutai. Ia tātou te patpatia, ia ma whailungaina, ia le nei aso whanau le lusu tasi tau sama o le awhini ia tai. Ia vi ele tua, patalo whatui wa ia ainga, ia le ngate lea, le patalo whaptoa, sui sungai au auna le tua, marato whatua, ia meise foi ia le malu, mwhaion tātou mafuta nei aso, ia patalo whatuai, il sua foltato lì Gesù Cristo tai matou nei aso le atua pe lo matu falo o lo iai la o fio le mene matu vala o atua nganga pa ia fio mai o e te ina a mateina la o fio ia fai winga e la o fio
Mātou te tau fia le tua ni nganga whaasalawei. Ni nganga whaalawe. O le loto ma le nganga whaafatai e sitia oi le nei asolo mātou ali. A fia oi lawa fia le mea nei. Fia lo no whaali si. Se mātou vivi i matapua i ate oi lo mātou tua. I au le vi inga i ate oi. O le whaamanu ma le whaanetanga. E lawa fia. Whaafatai tele Yesu. Amen. Amen te le tula iai. So stand at the usu pese va penanga fio mai le nganga le tua ia toma i se tinaia le tatu pese na fio mai Teitei fui tato le nei aso, tom tawina i foi, ia mai se ia le tamaitai fai as whanau. O pia le fionga le tua mai le tuisa salamo i lona tau pui tolsu fitu. A le fai pui tolu se o le fai pui fitu. Le la fai tawina. Ia e fatu tua ia Iova, ma e fai a mio le lei. Ia e nofo i le nuu, ma tau sisi le wha maoni. Ia e fiafila ma oi ia Iova. Ona foaina le ia ia te oe o mea manao ia ilo loto. Ia e tui nātu lo wana ia Iova, ma whaatua tua ia te ia. Ona whaia lawa lea e ia. E whaalia ia lawa mea tonu, pei o le mana malama. Ma lo whaamasinonga e pei o le au auli. Ia e whaalongo i luma o Iova, ma whaamoe moi ia te ia. Aua e te whaameo, ona o le manuia ona o le ua manuia lona ala o le tangata ua whaia tonga fiti leanga. Ia, o le upuna mai le fionga le tua. Ai, o te te tonu o sa fifinga ia po o langona ia o le whaisalamo, po o ta vita. Lea e tusia i lona taupune i tolsu fitu. Ai, le whai momuam, e o le fai poi lua o lo iai se la pata inga o lo ta mai e ta vita i e te tau na i loa e te tau na silfia le la fai tawina lan fai po mua ma fai poi lua aua e te wha meu ona e a mio leanga aua fo i e te losi losi ona o e fai mea leanga
Awai le pine o na soloia se ila. I lātou e pei o le mutia. E mamai lātou e pei o le wāmua laurola. O i le mtaupu lea. I le tusi pālangi. E lima ni upo te mana o tai e whamanatu ia te oi le asuri nei. E whapenao na fisosoani i lo o langa. E ui lamba i le losfutasi tausaka. Ia o tele ni tausaka pa e fufua iai i leanga le leima le alofo le atua. Ai e loa. O le sifuanga ma le o langa le nei e o lua mea le lei ma mea whale le lei. Lea lai ta ua e le whaisalama ta vita i le amatanga lama. E iei mea whai mai e le tatau na e o iai mai mafo whau iai. A upu nei lima o te mana o e whaeroa i ante o le ta ua ni ta upu nei i tusi whapangani. Momua is a trust. Lua is a dwell. Tolu, delight. Fa is to commit. Malelima is rest. O inala te mana o e amai e whamaitala ta vita. Trust in the Lord and do good. For my trust in the Lord and do good. O le whaipu nai tōru, o le vaenga mua le nā le whamaita vita. Ia e whātua tua i le atua. Ma whaia le amio le lei. Ia o te loa tai o tangata, she's very quiet. E leo si tangata fo i ngau ia. Ai whamaita la ta vita, tala tuspa ia. Trust the Lord and do good. Lana mawhaino whai atu awani e mea to look quiet, peace, na e whapele a mio lelei. Whamaitala tuspa ia. Ia e whatua tua i le atua. Ma whai le a mio lelei. Lua, whaimaitala ta vita. You must dwell in the Lord and feed on his faithfulness. Whamai ia e nofo i le whanua ma e whaia ma le whamaoni. O le talana ta vita lea o le nofo i le whanua. Pei o se mea e tau mai ati oe. O oe ona, o ieilu tertonunga, ia e tu mau i le atua. O lo ia te oe le whaalatanga, i e tu mau le whaalatanga. O lo e tu tono le aingo le atua, lo e tono le kalesia le atua. Ia e tu mau le whautanga le atua. Whai mai lea, mai atu oe lo whamaoni. Tolu. Delight yourself in the Lord. He shall give you the desire of your heart. Yeah. Ke whapeka ko, o steno tai le ai desire i lona loto. O le teimile nei, wa makua kele ati saya acha, langa leo oso le malosi, wa amata o nei loa li telo mea, and she will have most of the desire, sa tono loto. E whai mai tala tuspa ia, whai mai, delight yourself in the Lord, and he shall give you the desires of your heart. Ke loa kele mea ngai ke mangaku mai mawhau iai. Le lopo lesi lua tau sanga wa whapea. Fia mawasa o boyfriend, that's the desire of your heart. Ai whi mai, ia e fia i le tua. Delight yourself in the Lord. Ia e oli, ia e fia i te mafuta i le tua. Aisha, ona whaia le tua. Mea nai manao i e lo loto. Commit your way to the Lord, and he shall bring it to pass. Commit your ways. Okay, lo ia e whai lo wolanga. But according to the Bible, it says, commit your ways to the Lord. O ara, o angena ki mawhau ia. O mana tu soia. Tai, ia e pina i le atua o wanga.
Awai whasino mai le tua le ana i te taua me savali ai. Ma e tu mau ai. Last but not least, rest in the Lord and wait patiently for Him. O ile mena le rest in the Lord, I whanoke le e pei fōringa mai o le mele ki te siri o na whaitata. Langa o le telo tala hou, o le pui lava le usai. Rest in the Lord and wait patiently. So the telo kai o le pui lava le usai. As a matana to soyatai, you must rest in the Lord and wait patiently. Sa ta'ua, o ke doa iei mana oma i ate oi. E iei mea o nang nau i reo loto. Tu tono a oma mani tau whai. O lo whape nana e whate tari i atua. A ie e whate tataki, mani o sai. Au ai tari mai le atua. I loma na oma. Pamia le tua, i le whai o ina o rusu tasi te tsaka. Pamia fo ia le tua i matua. Ia familia le tua ia ona le tua mai se tatu poto ono le sofa Yesu. Amen. Whawhitai le tua. O le viinga matu te tui hatu i ate oe. Whawhitai te mau ni tau sama. Wae fo aki le awhinga na matu. Talo le tua o manuia. Te tala na minia le langi le tua whaititoa le langi. Ai te whamanuia i ate ia. Familia le tue matua, familia le aina. Familia le nei poto toma. Ona lo swafu Yesu. Amen. Ia avesa pati li ai le tula. E noi lei non si fia pati a le au ngā te au le tua e le nau whaatai tātou lava e tātou maua le whaatua tua lau sunga i le kai as whanau haftai tele mo le te au mātango fie se teimi ia ona tō atu leo so tō mtu pala o le manoa whaaulo le nei wala awina lau sunga le tenai whaafa ia se ia e whaapa ia ina le tātou keke ia le nei nei vai mo lasu ala watu tai sumai Umana seulaina kete mai tai fe sfana tatu tula ile lunga mai falo halo ai se parte di lei tatu tula ile mai falo halo Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Father Johnny. Happy birthday to you. Manuia, your Manuia, no was of Your Manuia.
Vai familia lo Yesu. Ya kiwala lo mela mela. Afata alo lo fatai ili wasu. Fatai mo na matua. Wala tu le na ina ilalo. Le alofa mranga leo le tua le lusfu mrtasu mtausa. Le wasu mai mai. Fatai ya la ua le fai no ina atu ya te utau me tatu uma. Le lusfu mrtasi tausana na le ya tua ya fatai. Wala le tu ina ilalo e matia. O fai no atu i le lalo langi atua. Le alofa mranga le leo le. After you put in light when the tattoo for long way, ya o ngā mo le teni, ya savali yalo le tua, ma ya lofa le tua, o nā lofa le o na matua mo le nai. A vele le teni o se ta yala i tutono lo na ina, e ala le upu whawina le. Ufa mai le tana mika sole, a leo lea, a vitais fai lea mi utono. Nau le lofa sa vali malo tua ma le loto na ya e o life afitai ya me ton ma le tua ya nau le lofa le tua ma sa vali malo vali ma le loto na aveo lima mo sotano familiana ya fa afitai le taya pela bona macho fa puina le taya wale na tie o na matua lo lofa. O ia whaero atu I luma le lalolagi mai matouma. Loa lofa ma roanga le leia te ia. I lona tuputupua ai no o mai le lalolagi le. Le nei watoro na luas pulu matasi o le tausanga. Whama loa ma le lei le tu. Tele mai, tele whawhitau le sa whawhitanga I mai ia. Ai whawhitai le tu e lau whamalolonga le mawai a te ia. Walai o na mato mori mawina roga lofa. O le alofa mai le amatanga, o le lawa lo toia fio mai. E tu mau lawa la upu le. Whamanuia le teine le tu. A vela upu pana mato whalonga iai. Ia sava vali iai la whanawi a te oile. A wāmu noa ma o Yesu. E whai fua ma ola fua mato whanau. Pe a whai mato tele whalonga mausitai. E ala la upu no matua, I whamanuia ia te. Whamanuia I ona matua na whanau o ia. Ia taitaina le nei teine I o wala o ina matua, ma lo matua, e le tea ese ai lapo ia. Whawhitai e tūri nei atu. Toi whao popo nisi asu se tele. E ola ai au nai mo lo ngarwenga. Ai tele ia fio mai no maturi. Whawhitai e whamanuia ia te ia nei atu. Ono Yesu lo mato wali ma lo mato faola. Amen. Amen. Tu e mai sa pati no Yesu. Aftai mo le whapaino le tato keke le vai mo le aso. Ia o le avanoa le nei o te inoa ia e awa ona tu inatu nei amanoa whaapitoa ma whaaulo ia I le tama o whaafitai ia e ala I le fōa ina leo le tātou ki le si lea vaenga taua ia e ui lava o le ki o se mea o saunia e palangi ia a o le fatu lava o le alofa pe ona e whaalongo ia I nei tai au vala watu lau sunga pita sumai. Yeah. We're ready to close now, so you can open it after this, all right? Yeah. Ai ere yo le temi ere vakore ki. So after they do the key, Mama fukama. Yeah. Telanga kele yo me if you want my way, all I want my guide. I ile church boy on my child. Ilonga imoare fa imoa yo faftai.
e le isi o le makuainga se tūlou po le aingo no kōrua e ngoai. Ai o le ala le ingo le whaftai. Sau tū le tua sau talinoi lo tōrua. Pe le ase o le kuiai se mea rofa au mai. O le tangata rawa i mukua mai e le tua i o malima. O le anganga whaftai nei. Whafoki whaftai. Ona ua whapena ona talia le mana onga ke o na namia. Whaftai nei le tua i mana onga o talia. Ngata i lea whaftai le tua. Tala le nei, ua whapena ona whatala nei mai maua. Whapena ona whanau mai tai lea, tutonu le tala nei. Ua talia Yesu, ua matalia Yesu, mawea Yesu, mawea le whaona. Ala le nā mawhaftai le tua. Ona o se mea mawhafua ia maua. E ara o lei le matai lea. Ia o tutuwa e matai lea. E lea o se maua. Leo o mea le losu pesi o tausanga si tū. E le nuwhenga mo e se maua si tū loa. E whai la whanau le na roi fōku e whanau. Au mai kaia e whiu whea kui e. A hanu si me mau mai sa maua mo e. E le ke kai. E mamau koe fōi mai. Leo o me le losu pesi o tausanga. O mea le whai a ma kou fōi si tū loa. Ka ku fōi mamau ia isi. Wa musua e mama oa e moi maapaf se tūru. Ia whafkai. Whafkai le tua i le loto whapena ona tū iau. Kele o marua na mawhai. Mai ale lai ki ke whaftai. Whangau no whaftai i la surusu ima. Ao le aso mua o le masina susoa. Nganga ke apa i po whafkai mana o whani. Ai moi wa whasa. A maka nga koe whaftai. Ona bela whafkai na whai mai a reiki, o le moe whasa, o le whaai mane leo leo, o le whale ka pai a lea tua i o tau. Mai a he peni whapawhanga ue, sa wai, a maka na whainga ue ngai ro, i whangore pe pāware mo ngai ro. Ke ranga, mai ka ilea, e o ngā kukongu ka si te whafkai, mo piko i mo meo pe papanko whanei, pantosi e kuwha. E o kufa, a o me kufa, e o so whafkai o makasi, o kongo le o le oranga mutia. Koso, kufa pepa mo koso a o reki. Makua mai a whafkai, o se furu lua ko sa whafkai, whaparo e se mei whafkai maranga ngā mai o tau, o le moe ko mo whasa. E moe me whafkai, o le manu le furoa le skapeka, ka vale vale e whafkai, a o reki ki ngā whafkai. O mai ke ni se furu ko sa na whafkai pa pese mai. O la ngana koe ngana ngā whai. Whafkai le tua. O le whamau ia ngana ia ke ia. Lea wau ia mai o suka si kausana. O mangu ia pēr mōrana. Le tua whafkai ia. O le ngana whafkai fwoi le tua. I lo loto a inga lo loto alofa. E lo alofa so futasi. O kia. Kele i o stama mi whanu whanu. Ki ka kalaidea, e ka kumilea. Awe kile. Kora o kalaidea wapie ke o e kai a whawhi whawhamare. Kile, o e ki o no saunua. O e ki o no saunua. Pule oi, e le koe pulea. E le koe whakoua koe a koe pepelinge e ki ke o e mokua. Kelinge, wa e gosto kas a fai oe na ke oe na fai oe na e fai lo fai uma mera le ki le o la fai uma a ke fi o fe me ka ai mama ka kare mangia e ke mangia o ki le ai mama o ka kare ma le ya por proma o oe a le o ngani pe la Yesu fai la Yesu o ko Yesu ai le fi fai ngā moto, a koe whai kai Yesu, o ke mga o e ko whiwhiria i mangia, whafkai, whiwhiri o mangia. A o lau so unga e pule oi. Pau le mea, ia o ngā ni Yesu, o mai a wala, ia a ina na lua, a ina uma na te
sila whawhenga muna wina lo wasu mele whawhai ia o ngāne ia songoe. I lea ia o nātu ia te oe ia whai eiru whai uma. O le hane ne ke kama whiwhiri tana. Ai raro koe a ngani ia te oe whiwhiri I le mamuia ai au ai mātai. So whai Yesu. Amen. First of all, I'd like to acknowledge this day that has been to us. We've all gathered here together to celebrate. I'd like to thank my parents for putting this together. We've been back and forth about having a big birthday, and this is something he's wanted. Yeah. Thank you for being with me through it all, from the beginning till now. For being my supporters, for being my cheerleaders on the side. I love you guys so much. And thank you, everyone. Sorry, I didn't really prepare much because I'm a bit nervous. And thank you to all my families and friends who came. These guys have seen me grow from the beginning. This is who I turned out to be since being with you guys. This lovely, I think, lovely person standing in front of you. Thank you to all my church members, my youth girls, my buckers and trackies. I love you guys so much. Thank you to my bestie over here for being with me through everything. You've seen my worst and you've seen my best days. I love and appreciate you. Thank you especially to Pastor Malaki and Losa. He's been guiding me throughout the spiritual journey. These guys have seen me being the troubled person that I am to being the best person that I am. He's always there to pull us to the right path. And I'm thankful that he's there every day to remind us that we're living for God and not for our own. Thank you, everyone. If I miss anyone, I'm so grateful for everyone for coming. In Jesus' name, amen. Ia toi ave sau pati whaalako a iai. Ia nei vai ho lea wauri. Ia iai nei mea lai te tau na whaailoa atu le malu le tātou au wanauria. Ia ao o na tātou pūlele le iai nei foi whale o tātou iai. Mō tu atu I le pāpiliki le te sirisila tiai o lo iai a tātou whale le tāua. Mō I lātou e whaanongoina. Ia le fianga iai tulou ia o loo iai a tātou whale le tāua. I pito atu I olo iai a tātou tau mawhitanga mo le tātou waso. Ia mo I lātou e tau mawhai le te paa ia o loo whaasaina ana o whafo o loo whaatangaina I lalo le niu o loo sau le pepa leo te lei lopo o whio whafo o lalo le niu lai te alu e ula ila o te paa. A whaivo e te leo ula ula. Ia whaafitai o nae lavia ina mailo o nganga mai le nā vaenga. Le tātou pāle tu mai o ele o te talaina.
tātou tangata whaolei nei le inu pia tātou a whaifo yo e inu pia lafi. Ia inu inu ai pia na iau mea i o rau whale. Ia ai mō nenei taimu. Ia au te iloa e ia le mea na e te nofo fo iwa e iloa. Samoa. Ia e umi lo se makau. Ia e le mea o le asau. O manga kua i la le ko inga ngasau mai Samoa. A umala o kala lea. A lai alo mai o tau le nae whai al tātou tau mawhitanga. Whasau ni mai ai ia tātou. Sau le li lea po se meo le tasi iwa walu tolu. Whai si umi. Ha o ati pa maa maoli le lo ma Samoa i o na po. Sau lo si tama. E rei lo si tama. Whai se upu po se nganga pere ka ngia. Ia o mai lo si kama ua. O lo le kai mio mea ai. Wa kuli lo e lesi o ngouso. Se sau ka ma fau la lo la au lea. Po le ase ngangu e whai. I le au vaenga la maoli la la uma amai la lo. Wakawhia aia. Pau wale upu ngai loa e le li Samoa lea. O le hungry. Ngā laku au a whaiwhai au o Sofia kia le kama ua loku kene. Ka mo e loa wala atu. Hey! Hey! Let's go for the hungry! Ia leila vaenga o le uli. Let's go for the hungry. O tau uma ia wa hungry. Let's go for the hungry. Mo susunga i whawhengainga. Ia o lo sau lava tau mawhitanga i lumo o lo rao ai. Ia o lo o iai ia i la tau. Ia e serve maina o tau. Mo le mamalo le tātou wala ulia. O lo o i le pito atu le tātou keita la le matango fie. Ia e susu atu lava e uu lau tui whaatine palani. Ia malawipu. Ia mai whasolo ia i o. Ia i le tātou tiu. Mo i la tau talavau whaamolemole. Whaamua le au matua au te let's go for the hungry ma e a mio toa whapena whaamua le au matua ia e pito atu tātou talavau ia o le leitai wala au atu ia i au omna se i tūla i whaa whaamole se tasi wala au atu tito se i tūla i ane lau sunga se e whapa ia le tātou tau mawha o saunia mo le nei asu. Apa ia nene ai le tio la matu tal de feria apa ia i vai no fa manuia o lo matu o Yesu men Ia let's go for the hungry lo tātou. Ia whana solo tu roi tātou. Tiu lai tu mai o. Ia roki e tātou tātou sāpia. Tō. Ia. Ia morai tātou assistant pastors, ia susua tu roho tau ia i ke tito le lai. Tito atu o e whamu o tau luma tātou. Tātou reina o tau whatua. Susua, ia.
mai buat
Tatou ke le lo po la ka ngole mea a politician e politician ya ele na wa e maona po na wa e laulele
Sawilunga se ilulule le me ailena ata tuk tele yo atu ai ta tuk teset la wa la ko kiki le mai ya ai kijai ya a walo le suwa le kalingo le suwa mal kamu ka kijai mai se pese vabe se ka fa ke ya ko le va ngale manga mi lo ku lunga ke makua ko fa ke mai Get it on.
E aí nós fio mai wala ka no me pe ni spala la. Ia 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 o ngā mo Yesu a o ngā mo lo toi fua maloloina. Ala nga vala au kuai ke sau e ke le o lue la ke le o lue ya Yesu po sa kan anga ke lue mo lo fa lue la lo ka ma kan ke renga fa ma fa lusi ai lo king nga foi wa e pala ai ro po nga e ke pu o kalapu e la ka ya le lo ya ala e le o yen va au ala si le ya oi ia le na te lo le wa fa o li mai le statu siva ma na ia le statu siva le pe aso mai o le wa longo mai ya o le pulo le fale e ia nei tamati la ula vale va fo fa mo le se i toi au mai la to ia na malo ia la fo wa ia ma le tatu t-shirt la wa mai a ona sau ni la to mo tatu anga ia tu lo le tatu t-shirt ia o lo wa saunia si vaianga sia fa vave atua ai a fa yo e fi ai se meso malie ko ngai lo suka ia la ia le ice cream luna o ia e te alu atu e au mai mo oi e fai so a mene tele na misi o lo telefone fa la velava met tu e ne ona po o lo ia o lo tau mafa ava malosi ma me fa pena ai fa tai io nai sao mauli lava o tau ia le ia se o fia inu ma ina mea o le tatou o le si tala mana ia le te fifa ia tu ai o le tele o tai e ma i mau mai le tele o mea ain sao dia pa ia ainga ia ona o le tele o vala ulia e ho fo ilele fa pe wa mata muli o lo fau masoloi tatou tau maftanga o lo iai fo ia se stasi tu o te musu ia a vifo se ipu ia e faile le ia sau tau maftanga e ave ile tau ainga ia mai se o la ia nei ta mai ti malato uma awa lava ni e fa pe o le o fa ia ku lo wa ma lo fa lo lai fau masoloi ka ku me ai e u yo ka ya o le sia so ai vo ka ku wa ku sapa ia ai alu pe ma ave ia o ngai ia la fa aku fulisa e rifo ngai fa vela ia ala se me ku ia nga ngai tau ni mata to au siva le fa mole ia mole le taimi ai mo tato t-shirt la atwa o ilunga o e fika mai fo i o le mea nai pa le ni ma o le nei vai le oli tato au siva ia o leo te fatali se i o fia va ai ti auto au inka koi pu ma fu ia
la siwa dia ele ka muko ba le ka kupora ale mo mai ona tonga le me le pesi ka fa sa mo ile pesi le ya la tonga le fo ile ri e te sa o to ai wa ale ya le li ka ya la akale si o va pe ko kuia ku ai le lo ala sa o fa sa mo le pesi fo ile ri e te fi le mu wa ya na lawa alo mai tato t-shirt susu wa mo lunga tato sei polea ya lo mai lava nai tene na ya se mai tato ya lo ya le tato o ya le tato si vale susu te lo le si vale yuf ya mana ya leso le taimi le ya e fa anga i foi loa te tu lunga o le yuf le lava e ile ya le lau ia fa sauni mai ale la watu tato le leilo tu watu va ai tato t-shirt po le ase mete fia ye ai le yo mai tato yu fa tato siva o te lofo ia o le tato te fika le taimi nei fale al fa lo la fa tai suat sumai le ya lo wo mai le men ta to astulim If you're dancing in this dance, please make way to the stage. Girls are here to perform. I invite. Come on. Time to do it. Let's start to say happy birthday. Outside our ladies now. Thank you for having us. Your mission.
All the time? Sorry, we're just having a little malfunction here. But is everyone having a good time? Yes. Oh, come on, guys. Everyone having a good time? Yeah, you guys are gonna have a better time when we dance. Is that right? Yeah. Okay, on you, DJ. I freaking love Samoan songs, man. Lights, camera, action. I see you looking at my PIC. I know, cause you dang the dang about a key, don't tie. Zoom in, zoom out, okay? Zoom in, zoom out, okay? Zoom in, zoom out, okay? Baby, walk it, she like it out. Oppa Gangnam Style. Gangnam Style. We don't give up, it's not your birthday. Hold up, wait a minute. Somebody
lewa maua tu nei vaenga le sa salu mo TikTok e ko TikTok au fale o ke va ai ku pe e kumu ai lungo TikTok ia le fau tuanga mo au siva le ia ngai ke luanga ku spaia pe mal ku spaia ia pa ia i tato au pa ia le tua ave sang patia ai lo la ku fa ngale e ku ngo TikTok ia kangolo e kiri ai fai le ku e pa ia oi ya mangai ala usiva ese la ulu inga o la ulu inga la le wa kawa ya o ke vai ko ye ngai movie o mo TikTok le ya ese le au le yo ngai kausala ni ia le li ono o to ma lo la fa tai o ke ka ke o e la ku va e vai le mo ke ya wa pingi ple yo le afia ngale li haleluya Oyo le yo puro TikTok. Ia le na matango fie. La ia tato t-shirt la ia uma la ia tato tau mafutanga. Musu tene la ia o ia before se ipu ave tau mafutanga le fale ai tato te le i. Fai. Ai o Samoa. So sana mea la vai fai. E hawa ona yei me ngole tau walunga ai le faila la tau walunga o te iroa e hawa ana tau walunga mai au na le tual nei aso ai amai ala u tala le la fai atu o le tau te sila mai le tātou whamoe o le lunga o le tātou media o lo o iai le tātou au pu e ata whaapitoa mō whamoe ia e kewsi ano fo e lātou e o fo i siuso le ia utu atu ia o le mea tau studio ia e so se wha moe ala e hawa o na maua se awanoa e avatu e se wha lau iloa a wha pea o oe lea e te alo e sauni masina o muamua e fia pueina lo fa moe fa poiponga maliu o sos to inga lufutasi ma sos to inga fa moe ia ona e sila la ia tato au vaenga pu e ata la wilo le ole chi vai po le nga vai le fa Samoa o le nga vai productions ia o nga fa la to mal pueina ia male fa la wilo ina so fa moe pe o le nei tai au fa so tai le sunga le li pule le li la po au le ki pito atu o ia le o le li pule ia o lo o ia e fa so tai ia ato ma le fionga atu loma ia la to le ngafa ma fa moe fa penei a tonu ese le au ngal tala le au te li fa uma tu le a fai te to e fia va ai ia oi ile umi ma le taimi na pu e nai e ese le taua e o ala telefoni me fa pena e mo yo lai mau e pe o la to la ne we le to mai le poto fa ne un po la to te pu ina fa le ma fa nice le ia le fa mo e pe o na tato ia i fa so tai ti vai po o nga vai protection pe a fia pu ina se fa mo e pe o le nei fo yaso te lo tato fa mo o lea o tau mai tato fa mo ma lo lava le folau ma lo foi le tau ata ia a o e alo e mai sau askrimi wa tau fa le ya a ne ilusi la utala le fa ya tu pe o lo walu le fale e fa pe sorry ngalo anga le a mai se fa si po ala fa fa po la fa fa po ai e te susu atua fai le tau mafutanga e tau le ma oi alu ma ave i lo ainga o le siva fa tol nei ia e mana o mia o mai tātou ainga lua ma tātou wala ulia ia se sa le tau pou le fionga ia whaftai o le fuatino i le tū lea o mātou ia e le nana e whafonga ia i le o ia e sa ora le musu mai tātou la si la kulte ne lai ia tutuangia lai titia
ai lai kau fa mai ta ko eskulimi la men ia su wat tatou TJ toi tama tatou pese ia nai tangata ia fia fa la to maulu ma suka ia tua nei lunga lue ai ma simsiva ia fa alwa tuel nei mano ia le nala ia malo la val au folo tari la talusia au le le ngari le ke folo yai aleluia ia folo le rida o Yesu ia wa tato wo mai le vai ngole aso ia wa tato wo fo ile la ka kursi ui ai yai vai ngale ai tau lava ona fai pe ona tato yai o lea la tatou watu se i tufa ina ia le kako keke mo le nei vaenga o le aso ia ma kipi le tatou keke na whaasoa mai rola ia lea ia mo tatou uma lava ia i le nei vaenga o le fiafi ia mai le momo wala watu ia ile tua fine lo ngafa mata to keki sumai ni fala fa so mai la la wa tai sa ya la ko fa so ia mole fonga fale le pito ilunga po le ulu le tato keki ia te ale le keke le na ia ile fai fa poiponga o ile fai o lewa mau aku la kalongo winga umar ka ko kasi so umar ka fa ponga e sele mamalu o le ali o me pa ia fi ile li o le a te al kekel na yel tuinga ia ile sunga ya malak o le na ngafa nge yaso mal fa moi o so luma ala kuluma ya fa to le la wat o le si vaenga o le tatou keke po le si pito ia o le sunga ia afa lena pa ia ina le tatou keke suat tono ele o pa au mai e val au atu i e sunga ele o lo o inoa i le whawhengai ngai a sepi sei fa o atu le keke le nei le sunga le whawhengai ngai whamolmole o le sunga ia taupi le si vaenga le tatou keke
o sia tatou misionari Afrika lea ia whate atu ia vahenga ngā ka keki. O le sunga whawhengainga ia loia i batu al tatou. Ia. Sunga ia waita. Sunga le whawhengainga ia tito. O le sunga ia Parataiso. Tau ti anga la vea. Te atu ia ile si wa henga le tatu keki. Ia le sunga ia safo. Te atu takou. O lo tatou iai ma le whailau tusi le tatou ka le sia I Papura ia te atu iai le si whanga whale le nao le tete. O le sunga le toina ia le mani ia te atu iai le vahenga na. To ina ya amtanga male. O tua te atu ia le vahenga na. Ia o le sunga ya David. E fa te atu ke kelna. Mai fatas. Suat. O lo iai mal keke mo le sunga ya tuiloma mal au poeta ya o lo tau keke le nei o le toina ya Steven suak ia o te ilo o lewa mahe ai I le tātou ia lufi o le tātou keke ia sause tamaitai ia o le o tika misi faltua ia whaatau ia suatu se tasi mal keke le nā o te ilo le keke le tutoi ia o le a polo lei vaenga o le fiafi ia so I kofo ai ia ma suatu ia tamaitai ia tufa atu ia a maua lau keke ia na e ka ofi la ia se faitau tatou upu masani fo ia e ke fa manguia I le asfangau e uia le uma fo inga fatka ko fa manguia ia ai ko fa manguia masanga fa manguia ia I le li ia singa ko pese ngali tike ia se yo aku kenge ku fa ku keke tato mas kuvimi lango ina ye iketelea awone to lava se me to yo waso fa bele ya awole fa ko le fo oi ela watu teke tu fa mai pasau pas kulimi
cha tôi cái này bài mà cái sân bàn này rồi chúng ta là lại thích chi ở đây thì phạm ta nếu ôi bài mà rồi cái mà ồ ngài có ngồi phơi này ông mà tuần ngài rồi mà đây ai bắt đây sẽ nhiều lên lên của bà là ông đi ai siêu cho mà nếu ôi cái gì rồi cái kiểu là cả cái phu rồi mới lối quỷ ôi chị anh ba này mẹ có ia phải mua ia phải số phụ trách ia eo là phải ia mẹ phải ia eo là ta là nó phải ai siêu rồi mà ele phải ia cái kem nào lên tôi phải ia phải là eo tu lau phải cái ia ôi cái phải cái ia phải ia phải ia ôi nè là ai cái này bài nó là trong nồi phải ăn lan cháo mồi, giờ cháo phơi mồi, giờ phơi pha lệ sẽ lụi tàu tele mồi, và ia ta trâu ở ngoài và ia để chùa ba cái giờ kia để vội chỉ làm đấy giờ vì ia này đi giờ cũng lâu chết cái loại cao là ia ủn lệ, giờ phải chết, giờ phải ia beli số này, cái ai chịu cho mà là không phải là sao ia, ô là này phản phải phối phải lu phu cắt xỉa mang nguy mà cao lâu mà nuôi cây phơi rồi này amen nè amen ia fa so ku lo la ia ka ko ke da ao fa liu li man ta tung này phải se kala le Afrika se ko o le fa to musu mai le tamao le te mai tai e ai si ala to wo Afrika e fia faia sana tala ai o se onga le tono o klang saia fa fanga foi le o langa soifu o tai mea tawa onga. This opportunity is for you, big boss, to welcome you all to have a testimony or something you want. Thank you. Yeah, over to you. Hey guys, this is such an honor for me to be here today. And this morning when I was writing out a card for you, Sina, where is she? But anyway, I met Sina about 13 years ago. She was a beautiful little girl, very humble. And one thing that I will remember about Sina, there was something different about her. She was always sort of in the background, she was always humble, she was always quiet. She had fantastic good manners. And then it was just before Christmas, and I said, what are you going to do for Christmas? And she said, no, we're going to be alone. And I said, but where's your daddy? And he said, no, he went to Australia to learn to be a boxer. So I said, no, but then you're going to come to us for Christmas. And so we had a very, a beautiful bond with this family. And I believe that Sina is who she is today because of the input of her parents and for her Christian roots. And this is a message I want to give to everybody. And I tell it to everybody that I met, that I really believe that the coming of our Lord Jesus is close. And in situations like this, we rejoice because He's coming soon. Thank you so much. We really enjoy our time today. Thank you. Ia se witness mole mawina po le alto ingata mata ia oi ia leo ia tala no me netaya ia fa fitayo sitangata loto mawalalo o sitangata le tamfai oi ia awale e witness ina oi ia sitangata e sawe fa peatu e se lo lele e se lo tafsafia ia fa ina e se lo ikawo me ngai fia avisa kwa ia ni awa mawala o fasitela kalau kamu buat tu ifo ilungo ni lo fo ia la kaku la tu fa biat e ke bala awalo po kasi
kulo ko kasi au mai sa tiki so ole o fa manga kungi le Afrika le ole tama tayo sa fusu ole o fa lo ka au ngi le fusu ma suka si fusu ma suka si voi venga ya au ke kali ma fa ya ku skala na malo kama ya ku lo ya na tuwa tule ya ti o ông ngồi con lu về cái gì hết đó thì ya kasih lua tol ya ayo dan ke Amen ya nara ya oh sebab ya ya apa ni mol apa ya oleh time ini ya oleh awal alfa doa ya le fortino ya esa ya oleh fasau ni mata tu pese afai te fia suma yuma ya lo ya ile abnoa e que le osau el dia Yesu ole que sabe que sira y le capo fa muy muele fa lo va a agua que sabe que dia Yesu lo que sabe si va ir capo pobre la ya pa ia ole agua la ulio suma fa hacer ia capo sisiva mai ai ia ile sa amal que mai tai fa rufu gas Antonio Lela ia o fafitai e tele o la ainga ia a longo ai e so o ai sa bo e le vai ano o ta una a o le ainga silio fafitai o le atua o le atali o le afafine o le atua vala a watu le fa na o le atua tato o mai tato te siva fatasi ma fafitai e ala ia sa anga mata mo fie ia ile nei vaenga ole awa ua nge o safo o fale ali o fale se la o fela ia lo minga ke makamuli ai sau o ole fa na ole tua tato sa fatasi nei vaenga ole fiafi ia di ia haile tua bala watu ia ile tato mis ia o ke lo ka ole mis a uma ho lo fuka se mo fale ska ko mis ia aftai ia wa ia sa ma te ko fi bala watu ro man kita usah sampai ke sini bayar
ke ia fale alili fua ai sa ngai fia fale alili fua e ele me makau kia nga kupu fale alili nga avaku I kausanga ia le kala lele nga waku papalangi ma le pake e kasi le ku e kai o fale alili nga liliu mai ke ia wa mai ole ti olo ai ku ile si olo wale la banga I ko inga wa ka le siri la wa ai ku e uma ma wa fai lo e fale alili me makau kia wa sui lo wa fai me ka ol masanga ku mai lo ole si ku wa fai ngo fia ia ole ko mai nga ia fale alili ia au sa fo ia ka mai fo sa fo ia ai to pala le ngu sa wala MC ia ke ka wa ko se uma ka wa ia malo la fa tai le vai ngol fiaf ia o te lo le wa o mai ma tau mai da to fa mo si ui a tonu fo wa moni a o ko sa mo wa ve vela no fo ngai ke sa fa ia e ka kau vo yo ka ko o loa ia I le si ui o le tatou fa mo ai ia te au o te le ana tonuina se to fa o se fa utanga fo I au no ia ai mai se o pa ia le au bala au lia masa mo poto ai awa o na lafo atu ia ile a fionga ia ile to fa se yuri ia o ia le ole angafa male afifi ia mapu atu ia se fai tau sunga le whenga luenga ia whakala kiki maa se whai aku ngai maa komenti ia o ngā wha uma ili o le tātou whiaf. O te whakataimu na mua na sunga sisi sa whakataimu yaso ma o te manatu mua vera wha ale nao kusamaka whakataranga alo fa ai ole te manatu le fa pupusa ma te fa ranga ona ole ai atu ngale of le no ye puoto ma ko te ma ayo ele kainga au no no to kale tafu ruo le koi das mai ka sama o te fai te timari no maluru per fam dama e na ta pai o das yo pai la ia wa sumai au no Kape foi tu fa ri so mai mai tu fio na fam e fa pe foi le paia ya sa paia vai mana fio sa fa ri mai so Mas fale falsa. Au pai foi o wa ele vai papa au. Pai ai na sa walam sa pesca. Neu mai sa au. To vai tu. Ole na mal na valea vai lá. Au pai foi o manu wa ne sul mata. Le sumai de lua mai na tua fane a pere to faoi maro soli sumai tau dia ai mai se fai fia o puia oi faia o te fa tai fa mano sumai fa mai Nakote moria tu nama tu fatai. Tu sai mai famu bol negas. Moi sai tu to. Ka fai oi fo ka mol ni au fia. Sei mol de fasangi mo fa do fatai mo ni male tu. Agora fa mo to.
ole la ai si fule ia pe na ko ya ele umi sabato ta au ne ya so ole fa ia lea fai atu me ai ni ia ia lea ta fai atu me ma ko ia ole sume te tai samina ia lo fa suno ne ia o ki tusinga ia pata maria kita mo si ko apa ulo pata maria lo soma tai samina la mo sale la mo maria le sua le pusa man palai man pena ale po le fai rio ma ole me alo fale al kaftai ano nai na mo lo shon ole to fale lo shuma la muria ya sa lo fai mari ya sa lo to fana la suma tai sa ne ya lo fio e fai tua lo fa solo le atassi ma la ya lo sunga fa ya lo te tu silia aftai na no lo se fua aftai lo sunga set lo fa solo ma le lo dia lo te tu si le wa mo la fa solo solo fa le mo olis ahorita lo fa solo le ma lo te tu topi le lo te tu si ma lo fa solo Tito, ya, la façon de la plus. Voilà, évidemment, on voulait, donc ici, de la façon.
Ia, na ngolu leo le mātou tau whainga, ia mātou te whamaru watu. Nā se sila se mai moa, ia whamaru watu. Nā fui se whai tau le yaso, nā se whai fua o whai ele, haina ne tali le sua, pai o le whai ngā ruenga, noisi Palesia, noisi o Sabo o Tokoto. Ia mātou te whamaru watu. Ona o paulawa o le whasoa, ia ina leo le yaso o le whamomoe, ia ruor te lea te whawhtai, ia ratu natu te sunga le MC, o le whamoinga le tātou waso whawhtai. Ia ua amaro whikarai, lau whikarai ngā se iuri ngai vai ma le aso. Kari kou foi la le whamoe moe, leo wai foi aki maalie le maanganga marikulenga, a wālo kako kai au fisisi wha, ma se foi o kako kai au marimalua. Ia, ako leo wa uma, o nga whanele le lupe o kai au, wa ua o kufau, wa ua lele mamau, a wā foi ngai vai ma le aso. Ia, ma ko whamaruru aku lau whikarainga. Sei le liwange, alo le lupe. Ia sei sa ili foi se kasi. Wā foi se whawhikai lana whenga kāne ma au ma le whaaloano lea o pere moko. Ia o ma ko whapai e kulea ma le ngana whaaloano. Ia pa ia le wana ulia. Ai mai se foi o sa mo poko nge yaso. Ia, wā whaau, whaukaukama. Mai aro kofi ngangano. Ia o fai skako whawhikai e pupu wa o lo whako e bela foi whala. A o aso foi whapengei. Ia, e kai a kangaka i o makiuki. Ia peo le ala le whapa e kwai mo le nganga whalwana. E wama, whawhikai aku i romu, o ngaku le kako wāmu no fuai whawhale po, le kapu wai leo whai ngā kuenga niso ainei. Kari kongu foi le whamoe moe. Mangin moa o ngana marama. O kako wāna mo fuai. Oe o le whafongo le kako sia. O wale su mai o sima le whafonina ma le kapio le kako sia. Ai, haka o le aku. Io le la uma santu wala. O le aina whafonina. E whai kau ia te oe kai au Samoa. E kai au mena kai o. Lana le masa ua ina whaaro. O le whaaro ama ina so. O le whaaro alo sa kua. O le ala leo o mangapu ai ke kula ina le whaaro alo. Whio ia ni whao tau kama ke wama. Ia e la fuma ia ga ngamu lau. Whai ese whaatu kai ke yasu. Ia ngamu whaaro alo. Ia, whaukai sa kura whai. Ina kai o le. Ngau ngalu ni vai ka ai ma ko fo ya pia ma o ko kraia ko ke muso po sa kwa po ai ya fe ka aso ni kai ka yo kyuki ale o e karai o fo ma le kalisi ya le mo ko fa pa ni mai le apa ya alo ile na ma ko ka kwa ma ku ale kako ina ni mo le kua o le kua i Israel. Me mai la kakalo o Israel. Le kua ia whatu mo winga. Louka ngā vai lumo o lo. Ma whapele. Aro i la uma ke ba. Ia whatu mo winga. Ma ia mia le ka ngā vai o le kua. I lumo o lo. Lai ka mwia rama. Kai whalaro. Ia la whalopia le e sisi. Ia, o kako, ia waraso mai le whawaro. Ia ke karikou o le iwa e ma reaso. O lele ua e sini le maa o maoi. Leo foi iwa a maka. O ngai kakurama le la au mai e o ka fuke. Se ia pa ia o malau. A wapa ia o sa no fai ma a wapa ia o le fai ma kofi e ku
Ngaka ko leo feoi o ikala lele. Lele foi wa uma. O e pa sa wima pa ia ma mali. Awa pa ia o awa no ia. O fa fe mai le fiafi ke. O ma ko fa pelea. Na o taraina se yumi. O le ama ku le ko yo o la pa ile ku la. Inga me sasi se la o nga rea le malapi o kako mafaka. Ai bako kalikomu. O no whao suka si mauna o no si tio rako i kaya. Ai komo i whako i moe. O leo mo si o ringo o whoka i le so. Bako ke le so la foi na i le so la whareaka. Ai sea. Lago i whaanoano whasango. O le whaanoano i le whaanoano. Ia koko ia la i ngeia fiafi pa ia masa awale pa ia i ko fa sao awa sao malau pa ko maina ia pa ke foi le mambali ya ke oe pule o ma ko fa pelea ia ngeia fiafi wale nganga sa kwale ni ko ka aisa e o mal fa ro le mo pe roka o le yu ko fa pe ma fa ta le no mo luma fa ro ano le so le mo ka ni su ai fa ka ngai ka mo ma fa pa ia le wa ni o ma ko ai fa te kai le fa ro ano fa te kai le ma al sa ri o fo i ma ku o se e pa o le a de o i le fa no si o fu ya su pa pe ai ka ko fa mo o le o si e fai o so mo i lupa le mau. Fa kai le keu fa kai le fa wan. Ya le mo ngaku. Se yuri le foi mo ma au le se le pa ia le. Ia o aso le fe ka. Ile mo fe o fie le o. O ku pe la fa ti mo le o. Ai be kai. O lo fa wan. O lo mo ngaku i fa kai mai. Le o ia le so. Le foi mo ka kala ya wafa. Ile mo ma lafo. O koma pa ia lea. Ia mai paka konga ia so ona ko fa pelea. Seuri ia ko moli ia ma fa kai. Le lava ma ko upu. Le lava kala e kau ia ko wanga le. Ai kau ma ko fa pea. O le kualo sila o fo. Pa pe ma ko kau kai ko se lau kau ia na le kua. Pa ia ai na dua ia. Ia le ma ko kana lea. E ubi mawasa ka kukana. Ia le so, moli le manga fa kai le so. Ia ka pera ma upu. Ia au le fa kukana. Au le fa kukana ia ko fa. Ia le ma fu idea. E pa ia ai na lua. Ia ai le ma leo le tuo. Fa te mai ma fu ia fa pe ma. Ia mai ku le ai ma. Ia au le ko fa. Liu mai le vai o singa le ku le ma. Pa ia suka i whawhi reina maua ni ko wha. Wa kiu ke ku whai wa whake ngāo kofi ngā ni mua ai. Le pa ia ora wala unia. Ia maua so kofi ngā ngāo. Leo mai whakakafi fwoi o ngā koma whiata. E uri ka ku se e hua ia i o sāi pe o te talani. Ia ngā ko uku ia. Mare a ngāma whanau. Ia ngā ko wona i me lofa re kua si fua. Ia rapa. Ia mero. Ia kuwa, lula, ia inam sungai pe. Jadi dia kamu fiau, ia nama leu pe wo sakwala, ia ai, kau isi, ia lalu ni apa ane. Meu kiat, ia ai, kalau ai fa pe ngai o ngafai, ia ai hafkai lo leu, wa fai mafonga le valau dia. Ia i ngei a fiafi, ia le kioa ma malu le akua. Ia uka fia kua i lumo ma malu le akua. Wa ma malu ma siri ese ia, e ou lana pule. Fa pere, o le kama makua, e lima sfulkala, e fa au mai langa, kumaski. Langa peke laka mai inga, o tau ringsi, e sel makau kia le mele o iai. Ia ai fai pere sfulwa i pe a kong kapel sing. O le kama lai ki, e ui a langa ka ke, ia, kuia, lo rafo lea, wha o mai le nge fiaf. Ia, ka ko o mai la ia le nge i ku.
lau songa le whawhiangaina. Koe a o le lasi lei, o le kako wolo e le whale a se e koe ka kalo a ma kako vi ia le anga le lei o le lea ua kau mai. Le ngei wha moe moe ua kau I mangu a ua lea I lava pu e o mala. Whawhikai le alofa o le li, o le avangoa wha aulo le ngei. Ia e wha ari o mai e sau sau wanga, ia po folanga fo nge ke wale kele au loloku kai au. Ia pe ke wal au mai fo ke la ka ki sa fa sa nginga fa ka si kai au. Ia manga ia fo le ngai ku ia la fwa I la sunga. Ia I ngai vai ngole fiaf. Ia le tua tai fo no mai. Ya, amele dia sepati o Yesu le kiasi. Ya, kalau orang kita itulah, tapi semua pese lotanu now. Fanawai, wale. E te whamanuia ai le tua I le awhinu. Whawhetai tele te maa. Wa ia nei tau sanga I uastu maritasi. Ia fōi le vi inga I anto oilo mātuali. Tālo le tua I lona ufale, lona ufafo le watu maritoi whaimai. Ia iai lau whamiliana. A mia le tua ia ona tofi. A mia le walawina le tua. A mia le walawia o mātuta maa. Dai tai mua muri lawa fio matu sauni ta apele le yaso I sautu ile matu ile mana o lo toto ke viso tau nui matu le tua I aina I ai ia oilo matu tama tape nei na sauni matu mo lo aso sapati ata ao matu tama le tua ia si mea le tua toi matu ke ofo ina atu ilawa fio ia o lava le vi inga nei si o le whababau, e whababau rau. Alama whanau le tua. Amen. Kasi mo tonu, to God be the glory forever and ever. Amen. Ya, mas whamanianga tele mo le asa. Kasi mo tene whaias whanau. Kasi mo le MC. Kasi mo le tua. Ai tatou tau mafutanga lo fauta mafutanga I koe whai o koe alo leo ke tau ane whale wa misi. Ai e whasukua I koe o tu lo
Lo ia tato kuka se ave le fale mo nai fanau. Le fai ko ko mera e ko mai ko Ilangi o le tulinga si a ua tali lea tua ua